mu nimi on seadus. Sitta kanti pohvi, missa teadmust. Iga üks me kujundame ise oma reaalsust. Mul katus sõidab niigi nii, et lendab eterniiti. Tuhat meteoriiti jagavad B-hepatiiti. Ma olen haige, pole mõtet tulla ja mind torkida. Poolitan su rakud, hakkan topelt riime vorpima. Läbi kurgu popsutan, keele peal neid loksutan. Pikalt kulmu kortsutan, enne kui ma otsustan. Ja siis teen ainu õige läbi lõike. Vahendeid on küll, sest nagu ikka äri õitseb. Ja mis sest, et see feist nägi kõike. Rahvasumast nagu kala vees läbi põiklen. Kuu poe, hood cat, rude hat, hempresent, boom bap. Agressiivne suuvärk. Räpi superstaarid lööd näin maha piedestaalid. Katsu jääda klaariks, kui kung on su paadis. Sa ei tegele enam muuga ja kuulama mind hakkad. Saad aru, et seda suudab ainult vastma. Mitte keegi ei tee truumalt oma asja. Ja peale seda võivad kõik su truugad ka mu tappa. Saan kuuli maksa ja ma suren patuselt. Aga peas, et mu matused ei ole muusikata. Temperatuur on kõrge, mu kruusuund on õige. Nii et suva muu, ma olen nüüdis ajad kuba tuur pidevalt teel. Teised nimed peavad mineme, sest see räpi värk ongi see, mida ma teen. Ja kütus mu mootorile on pool pimedad inimesed, kes istuvad ja ootavad ime. Maailma ruum on tihe, mitme dimensiooniline ja oma positsiooni selles loome me ise. See on alles jääme tip, aga ma lähen nii, et nägemist ja pane tähele, et me veel näeme, bitch. Muidugi mõned mõtlevad, et see on nõme, kui kungi poisid tulevad ja võtavad üle. See pole rehtog, feat young money, vaid kunglik kuu poest Balti jaamani. Muidugi mõned mõtlevad, et see on nõme, kui kungi poisid tulevad ja võtavad üle. Need ära küsi, miks tuen Karlovast pits ja Hanf Kung klik. Ei näe nab power. Mul pleki liigu, aitäh YouTube. Ajad on muutud, muusika muutub. Kõik mis meist tead, on tegelikult suusoe. Gramm ei loe, kung võtab üle kuupoe. Tasuta mixtape, me ei taha su raha. Aga 2015 teeme tühjaks korraldajad. Sa tahad riski, ma tahan viskit. Ja lava taha viis, ma tahan fucking raadiomikrit. Pall on tühisest pidevalt pikki traati. Lendavad plaanid, kuidas liigutada grammi. Ma pole kade, aga kui sa grabad enamiku. Nagu poliitik tahab võtta igalt elanikult. Mõtle suurelt nagu suured putinoidid. Kui sul laber koinib, keerad välja ukse poldid. Ära küsi miks, tule Lasnamäelt bitch. Ja Hanf Kung klik. Ei näe nab pahwe. Checki tahflid, jõu me võtame üle. Liiga vend võtab ühe ja ei tõmmame üle. Vaid vajame juurde, nagu teiegi. Kananah kihul, kui oled jõudnud meieni. Lood playeris on igal heiteril. Jobi mokkadel suud kinni mixtapein. Reaalseimad vennad sa juba siit leidsid. Läbi löömiseks pole vaja mingit labelit. Oleneb kes on turul kõige parema kraamiga. Enamik platsil aga masendav statika. Muttidel on jalad maa külge kasvanud. Käin jala kuupoe eest kasve astangu. Aga jõuan kohale kasve longate samal ajal onate. Eri kohtades Gringo Hanf Kung klikist. Tead külges asjad tõsiseks läinud on nüüdsest. Muidugi mõned mõtlevad, et see on nõme, kui kungi poisid tulevad ja võtavad üle. See pole rehtog, feat young money, vaid kunglik kuu poest Balti jaamani. Muidugi mõned mõtlevad, et see on nõme, kui kungi poisid tulevad ja võtavad üle. Need ära küsi, miks tuen Karlovast pits ja Hanf Kung klik. Ei näe nab pahwe. Paralleelne ja tulin teile tuletama meelde, et teeme mussi, mis mõjub nagu vaba reed. Ei teeskle, vaid ausad read lendavad su teele, see puhas kraam, mis on täitmas mu veene. Sa kuula, ma näitan sulle õiget fucking suunda. Mu klik suudab midagi enne kuulmatult siin luua ja puua. Üles avalikult kõik ju need, kes vehivad siin oma karikate võitud eest. Meidu koti auhinnad, meidu koti paustus. Mida saame kätte nii Tallinnas kui Tartust ja Pärnust. Kus meil vaib kunagi ei närvu, kus keegi enne meie fucking lõppu ei välju. Käed üles, sest et Hanf Kung on majas, kui Hanf Kung on laval. Kas muud sa siis tahad? Ma kahtlen, kung on hea loomuline bakter. Aga vaja võib olla ka ju fucking kapper. Tähelepanu, katkestan programmi erakorraliste uudistega. Äsja tehti teatavaks, et Tartu Ülikooli kliinikumi laboratooriumist pääses olla üliohtlik ja äärmiselt nakkava kungi bakter. Need, kes pole bakteri tõttu veel surnud, lõpevad tänavatel. Padu uimas, õnnetumad on juba pilveserveris üles laetud.
Palun püsige kodudes ja ärge alluge provokatsioonidele. Kõigi mõned mõtlevad, et see on nõne, kui kungi poisid tulevad ja võtavad üle. See pole rehtog, Big Young Money, vaid kumplik Kuu Poest Balti Jaamani. Kuidugi mõned mõtlevad, et see on nõme, kui kungi poisid tulevad ja võtavad üle. Need ära küsi, miks suen Karlovast prits ja Hanf Kung klik. Ei näe, no fuck with! Kuidugi mõned mõtlevad, et see on nõme, kui kungi poisid tulevad ja võtavad üle. See pole rehtog, Big Young Money, vaid kumplik Kuu Poest Balti Jaamani. Kuidugi mõned mõtlevad, et see on nõme, kui kungi poisid tulevad ja võtavad üle. Need ära küsi, miks suen Karlovast prits ja Hanf Kung klik. Ei näe, no fuck with!